Informa Céu Brites nu'udar na'in-ba-rai Meti-Aut ne'ebé lokaliza iha aldeia Karunggulau Bekari, suku Meti-Aut, postu administrativu Cristo Rei, munisípiu Dili, hodi akuza autór judisiáriu deskonfia envolve iha kazu fa'an no sosa rai husi na'in Bestarkin Lai Sing Hing ne'ebé pertense ba nia proprietáriu, nune'e halo nia ameasadu lakon ba rai ne'ebé nia sosa ho kosar-ween. Céu konta, iha tinan 2001 nia sosa rai Meti-Aut husi timoroan ida ho naran Marcelino Gomes. No nia selu kedas ho osan no halo kedas deklarasaun kona-ba rai ne'e hakerek ho lian Indonézia. Enkuantu rai ne'e luan 3000 metru kuadradu. Sidade hakarak haktuir faktus sira-ne'e. Iha tinan 2001, ha'u hasoru ho señór Marcelino Gomes, MG, tan ha'u rona nia fa'an rai. Bá ho maluk kolega ida hasoru señór MG no haree rai. Tuirmai ha'u fó kedas osan cash no xeque banku ne'ebé señór MG hatama ba nia konta bankária iha BNU iha Dili, iha tinan 2002, fulan Janeiru tinan 2002. Ami halo deklarasaun ho lian Indonézia. Rai ne'e ha'u sosa ho nia medida 3000 metros quadrados. Iha tinan 2003, ha'u harii uma tolu ho ha'u-nia kustu rasik, no ha'u-nia sobriñu maka ajuda ha'u halo konstrusaun ba uma sira-ne'e. Iha tinan 2004 ikus, ha'u koñese malu señór Filipe Franco Pereira, FFP. No liu tinan ida, iha tinan 2005, nia mai hela, nia muda tiha mai hela ho ha'u iha uma ida-ne'e. Husi tinan 2004, ha'u harii uma hitu. Tan FFP ajuda tau matan ba konstrusaun ida-ne'e. Wainhira uma sira-ne'e hotu, ha'u arrenda ba ema seluk. No FFP mak tau matan ba uma sira-ne'e. De facto, FFP la servisu no la iha osan ba sustenta nia moris. Nune'e nia sai osan barak husi arrendamentu ne'e ba nia despeza rasik. Señór FFP ne'e nu'udar sidadaun Indonézia. Nia kaer pasaporte Indonézia, kaer identidade barak nu'udar Indonézia. Nia lakohi sai sidadaun Timor-Leste nian. Iha tinan 2014, señór FFP komesa moras, kaku moras. Molok ida-ne'e señór FFP lori ha'u bá hatudu nia rai iha Pante Klapa, besik Pertamina nia sorin ne'ebá, no mós rai iha Bebonuk, besik sede suku, no mós besik kapela. Iha loron 20 fulan Fevereiru, tinan 2015, nia dere mai ha'u hodi hatete katak nia iha notariadu hela atu kontratu sosa no fa'an nia rai ida be iha Pante Klapa ne'ebá. Señór FFP dere mai ha'u dala rua tan, no insiste katak notariadu, señór Agostinho Vieira, husu ha'u tenke bá asina hanesan sasin ba dokumentu sosa no fa'an rai nian iha Pantai Klapa, ne'ebé sira prepara hotu tiha ona. Ho laran rua, ha'u bá asina nu'udar sasin ba rai iha Pantai Klapa. Sira halo hotu kontratu tiha. Hafoin kontratu hotu, señór FFP bá rai liu atu halo konsulta ba nia moras ne'ebé avansadu tiha ona, nia moras ho kankru. Iha loron Maiu, loron 7, tinan 2015, nia iis kotu tanba nia moras ne'e avansadu loos ona. Iha fulan Jullu tinan 2015, teki-teki, señór Liu Sing Hai, LSH, mai husu ha'u atu muda sai husi fatin ida-ne'e lalais. LSH dehan rai ne'e nia maka rai ne'e nia, nia sosa. Nia na'in maka señór FFP. Ne'ebé nia sosa tiha ona husi señór FFP i selu kotu tiha ona. Nia informa sosa tiha rai ne'e, Céu harii uma tolu iha tinan 2003, iha tempu ne'ebá Céu sei hela mesak. No iha fali tinan 2004, koñese malu ho sidadaun Indonézia, ho naran Filipe Franco Pereira, no iha momentu ne'ebá mós harii tan uma hitu nune'e fó ema aluga. Hafoin koñese malu ho Filipe, iha tinan 2005, sira forma uma-kain no hela iha Céu nia uma, tanba Filipe la iha servisu, nia tau matan ba uma ne'ebé ema aluga. Nune'e Filipe simu osan fulan husi arrendamentu uma ne'ebé ema aluga. Maibé iha tinan 2014, Filipe sente sofre moras, nia hateten atu fa'an rai iha Pantai Kelapa no Bebonuk. Nune'e iha loron 20 Fevereiru, kontaktu SEO atu sai sasin ba kontratu fa'an rai. Ho laran luak SEO bá asina nu'udar sasin, SEO la konsege lee tanba konsidera atu sai sasin de'it. Maibé iha tinan 2014, SEO nia laen-kaben, Filipe mate, no iha tinan 2015, na'in ba loja Star King, Lai Sing Hung, bá haruka SEO Brites atu sai husi nia uma Meti Aut ho razaun sosa ona husi Filipe, maibé SEO rejeita. Tanba nia la fa'an rai no durante tinan barak nia laran osan la tama iha konta bankária. Iha fatin hanesan, Defensór Públiku Albino de Jesus Pereira hateten, knaar Defensór Públiku atu fó asisténsia jurídika ba sé de'it bainhira presiza tulun. Tanba bainhira kazu ne'e akontese iha advogadu privadu ida, maibé la prenxe ba akordaun. Tanba ne'e nu'udar Defensór Públiku nia mak bá prenxe hodi rona akordaun husi Tribunál Koletivu. Depende ha'u haree iha sira-nia akordaun. Katak kazu ne'e sira akuza, o akuza ne'e dehan dudu ba nia, nia falsifika dokumentus no nia halo burla, dehan nia bosok. Burla ne'e dehan nia bosok. Públika. Iha Defensoria Públika, iha obrigasaun ida atu fó asisténsia jurídika ba kualkér sé de'it kuandu sira presiza. Entaun, iha altura ne'ebá, señora ne'e, nia advogadu, nia mandatáriu husi advogadu privadu, doutór Aderito ne'e la prenxe ba iha akordaun. Tanba ne'e maka tribunál rasik iha altura ne'ebá, ha'u iha ne'ebá, entaun ha'u prenxe para atu rona akordaun husi Tribunál Koletivu kona-ba krime ne'ebé maka akuza ba señora ne'e. Tuir defensór ne'e katak, kazu krime ne'e, ho nia akuzasaun ba SEO Brites falsifikasaun dokumentus no burla agravadu. Maibé falsifikasaun ba dokumentu ne'e mak SEO nia kaben Filipe Franco Pereira, tanba halo tiha tradusaun ba lian portugés, inklui troka SEO Brites ba Filipe Franco Pereira. Defensór ne'e esklarese katak, tuir lei ne'ebé vigora, sidadaun estranjeirus labele fa'an rai iha Timor. Maibé iha kazu ne'e ema estranjeiru mak mai fa'an fali rai iha Timor-Leste. Hatán ba kestaun ne'e, Lai Sing Hung nu'udar na'in ba Star King katak, faktu sira ne'ebé mak SEO Brites ho nia advogadu ko'alia sai ne'e la loos hotu. Ne'e osan ida be transfer mana hatene nunka simu osan ne'e. Osan ne'e monu selae ka ne'ebé ha'u la hatene, mana tanba mana ne'e rekening mana la hatene ne'e, buat ne'e iha ne'ebá hotu. Se maun sira dúvidas, bele bá husu ba iha tribunál, bá sira fó, sira pasti fó hatene. Maibé tuir señora SEO ne'e rasik katak, iha tribunál rasik bá halo, bá cek iha ninia konta bankária, maibé la iha osan ne'ebé maka tama iha nia konta. Ema banku, ANZ mak lori duni rekening señora nian ho señór Filipe nian mak hatudu. Katak osan ne'e tama husi ha'u-nia kupon ba nia, ba señór Filipe, señór Filipe hasai 250, ba iha SEO Brites nia konta. 200 ne'e maka sira-nia uza ba trata nia moras. 250 ne'e, señora SEO troka tiha ba dolar Austrália, kirim tiha ba Austrália ona ne'e, iha rekening ne'e hatudu mós-mós hela, sá loron, sá fulan, osan tama sai ne'e iha ne'ebá. Tranzasaun iha. Tranzasaun iha hotu. Signifika katak nia deklarasaun ne'e la loos. Ne'e fila ba públiku ba bele julga, tan buat ne'e iha ninia serka bukti hotu. Sin. Ne'e mak agora faktu sira-ne'e mak iha ne'e. Depois atu hatete ba polísia ba duni nia. Horibainhira polísia ne'ebé mak ba duni nia. Agora polísia iha kantor loke hela. PNC husu took ba. Husi jornalista bele husu took. Iha momentu ne'ebá, iha dia 26 de maio ne'e, polísia ne'ebé mak ba duni nia. Lain ema hasai foto de'it, pode ser ne'e, oke, ema fila. Lai informa, deklarasaun sira-ne'e inventa barak liu, tanba iha ne'e kompra i venda rai Meti Aut nia rasik ne'ebé halo ho Filipe Franco Pereira por eskrita públika iha notariadu iha loron 20 fulan Fevereiru tinan 2015. Lai Sing Hing hatutan, iha dokumentu komprovativu kona-ba asaun fa'an no sosa rai, asina husi Filipe Franco Pereira, matebian, no SEO Brites, enkuantu dokumentu ne'ebé SEO asina la'ós hanesan sasin, maibé hanesan na'in ba rai. Hatán ba dehan katak osan la tama iha konta bankária, Lai hateten, nia halo ona tranzisaun pagamentu ikus ba konta bankária Filipe nian iha loron 20 fulan Fevereiru tinan 2025. Na'in ba kompañia Starking ne'e konta, hun no abut husi kazu ne'e to'o dada malu ba tribunál, tanba iha Fevereiru tinan 2015, bainhira nia sosa tiha rai ne'e husi Seo Brites ho nia kaben Filipe Franco Pereira nu'udar matebian, no antes sosa rai ne'e nia mak selu hotu taxa arrendamentu rai ne'e hotu nian. Enkuantu Seo akuza nia la'en matebian mak falsifika dokumentu sira hodi tradús sertifikadu rai husi lian Indonézia ba portugés, maibé Lai Sing Heng klarifika, iha dokumentus ne'ebé iha la'ós lian portugés, maibé ho lian Indonézia. No rai ne'ebé sosa ne'e iha dokumentus komprovativu ne'ebé asina iha notariadu kona-ba rai Meti Aut nian, la'ós ba rai iha Pantai Kelapa no Bebonuk. Iha fatin hanesan, José Joaquim Gailos nu'udar matadalan ba Lai Sing Heng hateten, ba sosa rai Meti Aut ne'e, nia rasik mak bá foti sertifikadu ne'e ho lian Indonézia. Hanesan foin daudaun mana deklarasaun dehan be, maun sei hola fali rai iha Pantai Kelapa ne'e la loos. Tanba dokumentus rai ne'e ha'u bá foti rasik entrega. Ha'u bá foti Kari. Aldeia 2, Karunggulan. Iha uma rasik. Iha uma rasik. Karik maun prontu ka lae, se karik tribunál bolu para atu bá sai sasin ba maun. Ha'u prontu para atu deklara. Ha'u prontu, tanba ha'u hanesan matadalan. Mosu problema, ha'u responsabilidade morál para atu halo, atu buat ne'e loos. Dokumentus ne'ebé ita foti ne'e entrega direta husi maun Filipe ho mana ne'e hotu ka? Ha'u bá mana iha ne'e, maun andar situ, mana foti ne'e entrega ba maun Filipe, fó mai ha'u, bá fó ba maun nia, maun ida Aliko. Tanba momentu ha'u servisu iha Matadouro. Ne'e mak ha'u lori rasik bá. Guilhermina Franco, Madalena Horta, STL News.